ກໍຜັກຕູໄຊຢູ່ວຽງຈັນ. This is where a lot of artists, like musicians, they come and record a music here. This was music video here. Oh, like it touched the tree. I think at night time this is supposed to be nicer than now. Yeah, these people up there. I'm from Thailand. ນນີ້ເຮົາຊິເຮັດແລ້ວ ມັນຕ້ອງຈິນຕະນາວ່າ ຈະເບິ່ງຮູບຢູທູບດູ ໃຫ້ເອົາໃຜກໍໄດ້ເບິ່ງດູ ອັນເບິ່ງເປັນມຸມຈັ່ງຊີ້ ຖ່າຍເຮັດຕົວເລກ ອັນນັ້ນເລກ 6 ອັນນັ້ນ